Horlamanın sadece erkeklere özgü bir problem olduğu düşünülür. Ama kabul etmesi ne kadar zor da olsa kadınlar da horlar. Genelde karşı taraf suçlanır. Ben horlamıyorum, sen horluyorsun. Hayır, cinsiyetten bağımsız herkes horlayabilir. Burada önemli olan horlamanın sebebi. Neden horluyorsunuz? Burnunuzda tıkanıklık mı var? Kilo mu aldınız? Yoksa acaba kas konusunda bir zayıflama mı var? İşte bu sebeplere bağlı olarak kadın, erkek ve yaştan bağımsız herkes horlayabilir.